Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'l-lezî ceale salâtel cum'ati min şe'âiril İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm litekûne mukeffiratan liz-zunûbi ve mutahhiratan lil-âsâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallâhu vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne vel-mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dâris-selâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh, el-meb'ûsu bi-da'veti ve hiye ilâ dâris-selâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashâbihi ve etbâih ve hulefâihir-râşidîn-el-mürşidîn-el-mehdiyîn min ba'dih ve vuzarâihil-kâmilîn fî ahdih. Hususan minhum alel-a'immeti hulefâi Rasûlillâhi alel-tahqîq, emîril-mu'minîn hazreti Ebî Bekr ve Ömer ve Usmân ve Alî ve alâ baqiyyeti's-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyuhel-mu'minûnel-hâzirûn, ittaqullâhe ve atî'ûh, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu teâlâ fî kitâbihil-kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Kul hel yestevillezîne ya'lemûne vellezîne lâ ya'lemûn. Sadakallâhul azîm. Pek aziz ve muhterem musulmanlar, aziz cemaat, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı alimlerge sayğı haqqında olacaqtır. Ürmetli müminler, dinimiz İslâm ilimge ve alimge pek büyük deger berip, ilimge alıp baracaq yollarnı qolaylaştırdı ve ilimni almağa istegen adamğa yaş, mekân, zaman ve cıns sıñırını qoymadı. İlim İslâmda beşikten mezarğa qadar ögrenilmesi kerek bir farzdır. Ayrıca, ilim dinimizde ibadettir ve bu ibadetnen oğraşqan kimselerniñ dereceleri Yüce Allah tarafından yükseltilmektedir. Rabbimiz bunı bizlerge Muqaddes Kitabımız Quran-ı Kerimde böyle ifade etti, Allah içiñizden inanğanlarnıñ ve ilimge berilgenlerniñ derecelerini yükselte. Peyğamberimiz aleyhisselâm ilimniñ emiyetini bir hadis şerifinde bizlerge böyle bildirgen edi, Kim ilim ögrenmek yoluna kirse, Allah o kimsege cennetniñ yolunı qolaylaştırır. Küçlü ve kelecegini tüşüngen toplumlar ilimge ve alimlerine sayğı köstere ve kelecek nesillerine yatırım yapıp, alim, abid ve mütefekkirlerniñ yetişmelerini özlerine maqsat tutalar. Bu ise güzel terbiye ve sabır sayesinde mümkündir. Çünki ögrenüv yolunda güzel terbiye qalem olsa, sabır da onıñ mürekkebidir. Aziz müminler, şahıslarnıñ ve toplumlarnıñ yükselmesi tek ilimnen mümkündir. Çünki Peyğamberden soñ bu işni omuzlarına alimler aldılar. Bu da bir hadis şerifinde Peyğamber Efendimizniñ böyle ifade etile, Alimler peyğamberlerniñ mirasçılarıdır. Yani alimler bu dinni peyğamberlerden soñ ayaqta tutmaq ve insanlarnıñ sualleri ile peyda olğan yañı adiselerge çezim çıqarmağa ğayret eteler. Demek ki, alim em bilgili, em aqıllı, em ibadet etken musulman olması kerek. Bu sıfatlardan mahrum qalıp, öz nefsiñ arzularına uyğan, ilmini yüksek körip, kibir batıqlaqlarında bulunğan kimsege alğan ilimni, alğan ilmi em özüne fayda ketirmez, em de başqalarına da zarar ketirir. Aqiqiy alim ise öz taqvasınnen bilinir. Çünki Rabbimiz bunı bizlerge Muqaddes Kitabımız Quran-ı Kerimde böyle bildirgen edi, Allahtan aqqınen tek alimler qorqalar. Allah aziz ve bağışlayıcıdır. Er şeyni bilgen, alim olğan Rabbimiz mutlaq ilim saibidir. Bizler bu ilimden tek deñizdeki bir tamçı suv qadar alıp faydalanamız. Alim ise ögrengen ilmi sayesinde ne qadar daa çoq ögrenmesi kerek olğanını añlay. İşte, er bir musulman ilim ögrengen, ilmi bar olsa, ilim ögretken olması kerek. Ya ilim alqalarında oturğan, ya da ilimniñ yayılmasına. yayılması içün maddiy ve maneviy taraftan mutlaqa yardım etmek kerek. Bulardan olmağanlar şeytan dostluq yapar ve öz vesvesesini berir. Hutbemizni, sayğılı cemaat, hutbeniñ başında oquğan ayet-i kerimeniñ manasınen inşallah bitirmek isteyim. Yüce Alla bizlerge Muqaddes Kitabımız Quran-ı Kerimde buyura ki, İç bilgenler bilmegenlerden bir olurmı? Allahu Teala cümlemizni ilmimiz ile amel etken qullarından olmamıznı nasip ve müyesser eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kâmiline vessalâtu vesselâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiy. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed ve alâ Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ Muhammed. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi.